Kardom, kadokave pherangke abitung atum aphan. Si pini jasemet bangso pherangke amei kepapon abangke lahenlo, itum Karbi Riso Chingthu Asong Central Committee ahin pen. Nelitum pen rapet Moina Teronpi. Pen lapu abangke non nelitum non, nelitum pen non secretary, pen ta, ida, committee. Pen neli, pen General Secretary. Lasi pini jasemet labangso pherangke amei kepapon alamthe ke lahenlo, non India adangpi along jasemet so-arlo aphan laso kelangrem kachine kepathi, laso abang ke lilitpik. Laso kilitpik aputhak si nelitum sitame jasemet pherangke amei along pen sitame sodak pen laso aputhak pingremlo. Lapen lahai hui incident kepavedetji aphan dak jasemet sorkar ahin pen sitame alangtum penang sodak step abang lengvek nangji pusi nelitum ahin pen ningje itum. Athe ke theklonglo, aji iding aphrang alam le chethan amde sitame itum Delhi angkang sitame Delhi rongsopi pen chenglo. Delhi rongsopi along sitame 2012 angkang sitame ladak inut paramedical student aphan sitame alanglitum ajirpo pen bangpom si alangliphan tame gari arlo pensi laso neprin pen alangliphan kachelangrem pen kevar kangkip lason dolo. Laso ghotona det pen abangke Delhi rongsopi along sitame thun paklo. Delhi amatsi hadak ke kadokave tame laso aputhak chesongsi isi lahai rape pen murder lahai case ta si sodak aron semane sadak Burma committee sitame seng. Lasi laso Burma committee a-report ateng pen, pulote penang an so-arlo aphan isi kerai pon unji lason sitame dolo. Puvoiphit tame laso violence abangke nangtonji kali, aphi-ong nangbat-ong non abangke a-state tin, thedung thedung a-city along tin, lapen rong rup ajo anta non abangke dang thuk ane rong tin ta laso kena kedo masana ma theklo. Si labangke very unfortunate. Lapen jasemet lahai hui ke kopi pusi do longpoklo pu jongsi langdam pu tangte labangke isi monit atum a-mentality, isi kaheno akematha laso aning arlo kedokok atum pen lahai keklem pa. Labangke isi society aphan sitame isi kehenopik alamlo labangke. Athe pini Beti Bachao, Beti Padhao, dei, si mesen slogan abangke. Sitame pini arloso osomar tame kacharli abangke pini ke pinso atum ko-an kacharli, arloso atum sitame asi tin akrong tin ta kacharli abang paphidunde pinlo. Paphidunde pin ajoksi pini abangke piloma ladak rong rup arlo pen chenglok city along an sitame ko lahai metropolitan ajo an sitame kam kachoklem pen chenglok, kacharli pen chenglok, sonsuri akam sitame non abangke klem unke amatsi. Sitame laso apor ahut so-arlo atum kachingthur apor ahut je lahai hui ajakong langno atum pen so-arlo aphan keber-i akan jasemet ekdom mane ningje no dak an akepasung. Kolkata non hejong abangke lalo Kolkata along ju tarik sirkep arni laso RG Kar Medical College pen hospital along itum inut intern klembom doctor aphan amatsi ladak along ke cholangremdet. La-ansi cholangremlo, kacholangrem sitame mane ilitum explain un-e. Langthe ave. La-an kachenek pa pen kepathi. Pen gang rape, alangliphan ke gang rape pen pathilo. Lasi lason mo bol tangte kosonlo det along, itum adet pherak meme. Non laso case pen abangke international along sitame le lamlo, laso protest along city along sitame ha America pen chenglok, China pen chenglok, Japan pen chenglok, nahok tame labangke pherak meme India tame. Lasi lason lo tangte India along mane so-arlo atum mane safe kalidetlo. Pini foreigner atum dak kevang aphan sitame alanglitum mane cholangrem. Ala bike rider atum aphan sitame cholangrem lo mati. Lasonsi dopik mane lakha un-epin. La-an angbong sitame thekthulong abang piloma. Laso incident alam India adangpi sitame soluk sodak hai protest kadong ri dolo. Kolkata pen chenglok do-an tin sitame. Ta lason protest bom ahut sitame ako dak ilitum adung hen along sitame ason ason ako ta nang itum. Assam along sitame. Adhing along sitame lasonlo, bihek asomar arloso aphan kacholangrem, gang rape, lapen attempt to murder. Lapen dak Hojai along sitame haladak abangke lo than abang, tuition than abang masi ladak osomar abang kacholangremsi alangtum athengno avideo ke sema. Jo laso abangke dak nini thom aphrang abangke Diphu arongsopi sitame ako laso mek langno laso kacholangrem asai abang dokok. Lasi non abangke nelitum candle kekai chot pen, lahai protest kedo chot pen, ko-an lo ilitum pine ko. Lasi lahai nelitum aphuthak abangke jasemet ladak law and order atum punon, administration atum punon, lapen sorkar atum jasemet lahai hu along sitame isi abang sodak aron abang labangke dovek nangji. Laso sodak aron jongsi ave pulotangte labangke aphai abangke non ateng pulotangte lake khangli pin asonsi do. Lasi ajahak adet atum abang dodo, lahai a-case along ke ajahak ke capital punishment haihui angdeng sitame deng nangkok dokok. Pi pulo. Lasi lahai a-crime jongsi khangji pulotangte, lasi ladak detpi along sitame si sodak aron abang dovek nangkok. Kali pulotangte ilitum a-society non abangke lo charli aphan hem pen tet nangji. Lo nangtheklo tangte sakuri choklem nangji. Sakuri choklem chot ta kali kaprek kaprek abepar business pen chenglok sonsuri akam choklem aphan ke hem pen tetvek nangji. Non abangke hem pen ketet an ta la-ansi ok, mane chekomrong ason nanglang. Itum environment non mane kadokave situation palanglo. Lasi laso aphan koson protection pipo so-arlo aphan. Lasi la slogan han chot chokchelo non charibom asorkar sitame. Seta ison abangke lahenlo je non jitu non hejong parliament, Lok Sabha election result langdet pen ladak ilitum theklong abangke kopiloma, bang 150 sose MP atum abangke criminal record dokok, record ta kopiloma labangke so-arlo alam ke record kedo MP atum sitame dokok. Lasi matha memelo, laso sorkar pen kosonsi si so-arlo aphan mesen kedai kong ponjima. Laso alam sitame matha meme angdeng si dokok. Lapen penang kedamtang a-case along theklong, Gujarat a-case along sitame haladak Bilkis Bano pu inut a-Muslim pi aphan cholangrem, gengremlo. Family aphan an pachilaplo. Sitame halaso culprit atum aphan tame non asorkar atum abangke leksi, mir aleksi pa-irong. Jail pen nangkejok ode mir aleksi pa-irong. Lasi lason asai abangke labangke kemesen angthek kali nare. Jasemet so-arlo aphan alanglitum kesung pen kepajokji pu abangke dak chet bak ta ining kethe lason avedet. Lasi Beti Bachao Beti Padhao abangke slogan kalidet nangji pusi nelitum pu kangtung. Lapen non lahai hui aphuthak alanglitum prapjin pen law and order atum pen sitame chingvaisi. Chingvaisi je koson abidi pensi so-arlo atum aphan protection ipiji ma. Penang an adim along abangke lahai CCTV camera sitame fit nangji. Konat ma main gathering kedo adim. Lapen market area, lapen penang an a-mall along sitame. Hala. Penang an a-mall along pen chenglok, konat ma monit gathering lapen bus stand along pen sitame lahai CCTV camera laso provision pado nang, dengpon nangji. Lalo lapen anpar lahai gari kevek atum aphan sitame driver atum aphan, pa auto driver atum aphan sitame di, alanglitum aphan sitame isi idea abangke. Idea abangke, mane, alangtum district administration along anta do nangji pusi nelitum ahin pen long jingtung. Athema komane ke inutvet banghini vet also sopi atum ajo thik kevang pen hem kechele ta dokok tahai. Lahai atum aphan konane atovar pondet. Koson pulo tangte koson lo. Jo lasi lahai sorsuri do. Si lahai hui pen ilitum society aphan kosonsi si mesen so-arlo atum aphan sitame si safe. Laso security alangtum kipi thekji ma, labangke alangtum chingvai nangpo. Lapen nelitum asong ahin pen kaningje kangtung ta lahenlo. Je asong amahang nangthek amat sitame so-arlo aphan lahai kesung pen pajok nangji pu amatsi nelitum sitame si nangchefight bom nangchesong bom si vanglo. Sitame non abang theklonglo, penang an so-arlo atum nangpaphrang, lapen so-arlo atum education, educated aphai ta non abang nangvangpiklo. Sitame lahai along jitu lahai ill mentality atum kedokok ajoine. Lasi kekhangkhe asonsi non abang dokok. Lasi lahai asai abangke chin pen pave lam nangpo lapen penang an pending a-case amokha. Lahai rape pen murder. Lahai a-case along penang an non anta pending a-case do. Lasi lahai a-case tame prapjin pen ingsai nangji. Lapen a-culprit aphan abangke soda punishment abang do nangji. La kali pulo tangte kachoklem atum choklem kroipo. Lake pho atum ke ansose si pho. Lasi lahai hui kepavedetji aphan ilitum jasemet authority atum aphan sitame choningri kangtung. Lasi isi safe zone. Karbi Anglong aphan tame isi safe zone. So-arlo atum nahok ajo phirlo noi kedo kedam sitame dovang damvang jo lason kelongji aphan. Mane freedom. Kedam abang kedam longlonglo sitame kedam pen sitame laso protection abang koson. Lasi freedom without si fear. Di, phere joklot pen laso akejok abang si kenang pini gitu. Fearless freedom. Laso ahormu si pini sorkar ahin pen abang sitame so-arlo atum aphan lason si thik pinangpo. Nahok kedo kedam along non kam choklem along non, non kelang dam nang kedam tangte. Inut doctor set. Ta alangliphan ke kam choklem along anta safe ave. Pulote koson laso arlo atum bong nangketer pen kam choklem. Government hospital along jongsi lahai ghotona dokok pulo tangte lahai koson. Anpar chethan jok bang tovar tangho nane hithi along tangho. Lasi mane serious matter lo hai. Life, mane life aphan isi a-threat, so-arlo atum kepatang aphan isi a-threat, threatening abang kethepiklo. Lasi lason pulo tangte India along abangke itum jong hele Beti Bachao pu alam chethan sitame ta abangke. Si nangtum kadokave aphan sitame laso media ahin pen itum choningri kangtung an lain lo. Je sorkar atum, alangtum keklem nangji akam, lapen itum society. Society along anuttin abangphu bangphi sitame responsible person saide lo. Lasi isi mesen environment kepavangji aphan abangke, ilitum kaprek kaprek social organization atum sitame rong rup ajo sitame lahai pen jasemet non ove kimi atum. Penang an ove kimi atum sopinso atum aphan sitame lahai education kechipi nangji. Athema kechokche akam choklem te botang te alang ta adai kedove ko kove ko mati. Lasi halahai pen alangtum jok nai pulo tangte, lahai otlangno akam pen pachoklem pedetji aphan abangke, laso awareness abangke jasemet sorkar ahin pen sitame dengpon nangji. Lapen non laso kethom Bharat Nyay Sanhita, di BNS, BNSS, lahai hui aputhak sitame non aron akimi pusita penang an abangke kedotang aron si amen si kelap chot. Lasi halahai hui along sitame laso so-arlo aphan ko-an safeguard dolo lahai aron pen. Lapen laso awareness abangke jasemet dak district administration atum ahin pen sitame thana tin along sitame alangtum isi hangme, public atum isi awareness aphan rong along ta VDP sitame do, kaprek kaprek tame do. Do lahai si nelitum abangke choningri kangtung lo nangtum a-through pen. Je isi mesen environment kepado pen, so-arlo sopinso sitame damphum bangphum, kere jok lo, nahok le do dam sitame, laso environment abang si create nangji pusi, pini dak Karbi Anglong kachari atum aphan sitame, lapen district administration atum aphan sitame, ba Assam state atum aphan sitame lasi choningri pu. Non abang therak meme lo, India ko aphan abang nelitum crime ke-ongnei state pulo tangte Bihar, UP aphan si chethan. Sitame non abangke Assam along si athak a-position dodun ko. High crime ke-ong sitame. Laso along abangke nelitum Karbi Anglong sitame non ma chelakha un-elo. Rape pen murder. Laso aphai sitame dopiklo Karbi Anglong ta. Lasi la ta isi matha meme angdeng lo. Lasi ha dolo, thanlo tangte dopikpo, tangte bangke mana susepo. Rape pen murder case. Lahai abangke isi mane bhari serious matter lo. Lasi lahai hui aputhak abangke kadokave sitame nelitum lahai kepavirji aphan abangke anuttin abangphu bangphi sitame laso aputhak abangke nelitum arpu dolo. Lapen komane ke social organization klemkle atum sitame, itum adung arai neighbor di, lahai atum pen abangke lahai hui aputhak sitame chethan chimum abangke kenangsot. Kali pulo tangte mane non abangke Karbi Anglong tame mane me-o-iden. Crime zone abangke paman nanglelo. La-anchot lasi nanglitum kadokave aphan sitame si chorolo, lapen laso Momita, Doctor Momita Debnath anchot kalilo. Lapen dak Karbi Anglong sitame penang an lahai a-victim keman ta rape pen murder, lapen latest abang ke Sukuri Tissopi. Alangli sitame non ko-an angdeng tong alangli ta justice kelong hini labang ke matha meme angdeng si dolang. Bang ko-an ne laso along a-criminal kacherapdun halatum aphan ne pen ilang bom anam masitame. Lasi lahai hui lo, dopik, lasi lason jongsi ilitum a-case bang lo tangte Dipjoy, bang lo tangte Dipjoy, lo tangte labang ke, hala culprit atum abang ke angsusi si latum encourage abang ke dukongji. Lasi case abang amokha an abang ke prapjin pen ingsai si criminal atum aphan, culprit atum aphan abang ke sodang, akangsai do nangkok. Lapen ekrang je lahai ghotona pavedetji aphan abang ke jasemet strong isi message abang ke padam nangkok. Law and order ahin pen sitame itum social organization pen do-an atum sitame ba anuttin abang ko bangpi citizen atum sitame nelitum ahin pen.